Hanesan país prezidénsia CPLP, Timor-Leste tenke hola parte ativa iha preparasaun no mobilizasaun diplomátika. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ida-ne'e, tanba iha loron 17 fulan Juñu tinan 2026 ne'e, CPLP halo aniversáriu ba dala 30, no Timor-Leste agora kaer hela pasta nu'udar prezidénsia Komunidade Países Língua Portugés. Xefe Governu Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 8 fulan Janeiru tinan 2026, hafoin hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana dehan, iha aniversáriu estratéjiku ida-ne'e, sei fó valór boot ba relasaun kooperativa entre Estadu membru no Timor-Leste, nu'udar país prezidénsia, tenke halo parte ativa iha preparasaun no mobilizasaun diplomátika, no Prezidente Repúblika kontinua akompaña prosesu koordenasaun iha nivel lideransa, inklui formatu enkontru ofisiál sira ne'ebé sei hala'o via virtuál, hanesan prátika ne'ebé hahú dezde situasaun pandemia COVID-19 to'o agora. Portantu, hanesan Prezidente CPLP, Timor-Leste halo esforsu hodi fó kontribuisaun ba plataforma rejionál, aumenta vizibilidade diplomata rai-laran, rai ne'e, no fortalese pozisaun estratéjika iha relasaun internasionál. Ami informa ba Prezidente katak ita momentu ne'e, ita kaer hela prezidénsia CPLP, ba Guiné-Bissau. Ne'ebé sei iha durante tinan ne'e mós iha atividade ida. Ami haree hela tanba iha 17 de julho, CPLP halo 30 anos. Jadi, Prezidente mós dehan, enkontru xefes de Estadu CPLP nian online, tanba ne'e akontese ona iha durante COVID nian, ikus-ikus ne'e mós online. Mas direta, ne'ebé, ikus ne'e mak sei informa ba ita-boot sira, sei atividades, ne'e, konsidera ministru dos Estranjeirus nian. No husi atividade aniversáriu 30 anos CPLP ne'e, sei konsentra ba reforsa kooperasaun polítika no diplomata, foka ba dizamina movimentu ekonómiku, mobilidade no edukasaun, no hadi'a relasaun solidariedade luzófonu iha nivel globál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.